Koti ya Embu ni irungikite itagaria ria kaunti ya Mombasa na Kilifi kuringa marubuku wendia bwa muguka mwanka ndiria igamba riria rikinyithitue koti rikathikirwa na kugitwa. Bubu bwijite ntuku imwe nyuma ya Rais Ruto kuinyiria ugwati mbaru bwa thirikari yawe kiri urimi na biashara ya miraa na muguka. Kagitene o kau, nawe Seneta Maalum Miraj ni achumiritie gutetera kimera kia muguka nyuma yakio kurumirwa ni mathina nkabo kauntine cia Mbwa jukirikana kuthukia nthuki mbithi bunene. Ntere iu augite kuri na utumiri bwa ndawa cia kurebia bunene kauntine cia Mbwa mono Mombasa, na ti bwega kwandira muguka ni kwithirwa Mombasa ni ijikene kiri utumiri bwa ndawa indito. Augite ti bwega ngavana wa Mombasa Abdul Swamad kuringa marubuku kimera kia muguka giutati na watho. Boniface Mwongera ni agutwambiriria cio. Nayo koti ya ikoti muciine jwa Embu ntuku ino nirikithiritie kaunti ya Mombasa na inya kaunti ya Kilifi bethirwe betijaniria watho buria buraitite kurigiria muguka gutonya kaunti ciao. Koti iji gukurukira mugambithania Lucy Njuguna niugite mwanka igamba rithirwe rithikirwa na riacirwa, utubatere kwithirwa kirigiria muguka gutonya na inya nkuruki kuriwa. Ugambi bubu nabu bujite mathaa jamakai nyuma ya atongeri ba kuma kaunti iu batongeretue i gavana Mbarire kwithirwa betirimana na Rais Ruto muthenya jwa igoro utuku, aria Rais Ruto nyumene arethirwa akierekithiria kuingwa kwa muguka kauntine ya Mombasa na Kilifi kwithirwa gwitijanirua nontu muguka na kimera kia miraa ni halali kiwatho. Kingi, ministry ya urimi nirethirwe ikierekithirua ithirwe ikierekithania nteto na kuria kwerana kuria kurio gatigati ga kaunti cia Meru na Embu na cia rutere rwa Pwani, kenda gutikethirwe kwina mititikano kairi. Oho, thirikari niraugire ikethirwa itenga nusu bilioni ugwita kwithia value addition kiri muguka na miraa. Jau jekarika najo ajikaro ni bia bunge, mubunge okoroto kuma rutere rwa Mombasa, Bi Miraj Abdullahi, na aciumiritie na gutetera muguka, araugite thina cia Mombasa ni nyingi na muguka ti thina ki Mombasa. Ukiangalia video za watu wanaokula muguka na video za watu ambao wamekuwa wakila mihadarati, utaona watu wa mihadarati walikuwa wakisinzia, wakilala, hawawezi kusongea mbele ama kurudi nyuma. Lakini ukiangalia hiyo ambayo inasemekana inaleta wazimu, kichaa, ndugu zangu wanahabari, ni nyinyi muwa mnatangaza habari. Ni mara ngapi mumetangaza watu wa Mombasa wamekatwa mapanga mchana jua la utosi? Kwa nini gavana hajaweza kuweka kikao? Ama wale watu ambao wameuawa na watu wa mapanga, sio janga katika mji wa Mombasa? Janga tu ni masuala ya muguka. Thirikari ya kaunti ya Kilifi na inya thirikari ya kaunti ya Mombasa, mbere twita rugone, batirethirwa bagita ntumiri amwe kwithirwa koti ya Embu na Rais Ruto ibaitite mwerekera. Haipaswi wala haijuzu kwa magavana wa gatuzi za pwani kuweza kuvunja sheria na kusema ya kwamba wanataka sisi tuwaunge mkono. Ikiwa leo mwingine naye atasimama aseme avocado ni mihadarati na akataze kwenye gatuzi yake, ikiwa muguka ni mhadarati, basi liwe ni gumzo la taifa la Kenya na iweze kubaniwa kote. Na uria kirindi gikingi nakio kirerigite thirikari ya Kwale gukurukira utongeria bwa gavana Fatuma Achani akethirwa akirigiria gutonyithua kwa muguka kauntine iu gutikarikite, nontu ntumwa kuma kiri bo ntuku ya narua ibugite nteto iji ina kirigicano gikinene kia watho kiria bakathithia gwikira sheria cia wendia na uguri bwa kimera giki. Nkiripotera Ntoshoro TV kuma gikarone bia bunge king'inang'inene kinene kia muciĩ Nairobi, mbita Boniface Mongera.